Uy. Hello po. Umuwi na po ako pero nasa kapitbahay ako. Nakikunik ako ng wifi. Nakikunik ako ng wifi. Dito ako sa kapitbahay. Wifi.